Дирбиэн-дарбаан күннэргэ дирбийэн-дабыйан тураммыт, көнө-көҥүлү көрдүөхпүт, көмүс солону көмүөхпүт. Тибиилээх-тииктээх күннэргэ тибийэн-дабыйан тураммыт, баай дьон батталын баһыахпыт, барбах дьоннор барҕарыахпыт. Саталаах-саргылаах күннэргэ сатайан саҥаран тураммыт, саҥа дьону салайыахпыт, сааппат-саспат саргылыахпыт. Хаарыан харамай күннэргэ хаһыытаан-ыһыытаан тураммыт, түрбүөн бөҕөнү түһэриэхпит, түрмэ бөҕөнү түҥнэриэхпит. Килбик кичимэҕэй күннэргэ кичэйэн-хачайан тураммыт, ордук соргуну булуохпут, олох дьолун оҥоруохпут. Көҥүл дохсун күннэргэ көрүлээн-харылаан тураммыт, өйү-күүһү үрдэтиэхпит, өлгөм дьону төрөтүөхпүт. Дорҕоон долгун күннэргэ долгуйан-оргуйан тураммыт, кыра норуот кыайыахпыт, кырыыс баһын быһыахпыт. Кыыһар сардаҥа уотугар, кыһыл үйэбит дьолугар уһун тускул тутуохпут, уруй-айхал этиэхпит.